Kalyanpur thanani bising khopjak Pochim Darikapur Gandhitila amchaio Pintu Debnath umor 33 siklani mang kwthwi mankha, tangwi thwikha sumo achaijak. Kalyanpur thanani bising khopjak Pochim Darikapur Gandhitila amchaio phungni jorao sikla khoroksani mang kwthwi buphango lole khaijak mankha. Thwinai siklani mung Pintu Debnath umor 33, buphani mung Profullo Debnath. Amchaini lukurokni rwma koktwmao sawi mankha, phungni jorao amchaini lukurok Khas Kalyanpur ganani phangsa buphango Pintu Debnathni mang kwthwi lole khaijak nukha. Loglogono koktwma horjakha Kalyanpur thana police no. Koktwma manwi patima thaio phai mang kwthwi karikha. Patima thaio phai subaikha bwkhakse police tangphang Rohon Kishan. Yagulo phai subaikha forensic team bo haino. Postmortem ni bagwi mang kwthwi horjakha sakam nogo. Police puila beremo chongwi nakha, obo sak sakno thwikha na. Phiyaba mang kwthwi postmortem khaimani yagulo report phaimani yagulo no sawi manai. Police bai rwjak koktwmao sawi mankha, mang kwthwi postmortem ni bagwi Kalyanpur sakam nogo horjakha. Bwkhakse police tangphang Rohon Kishan sakha, o patimungno twi police naichirimungo yapri barokjak. Postmortem report phaimani yagulo no thwimani soi pher sawi mansinai. Phiyaba o patimung bai amchai kwtingno kha khamlaijak tabuk. আপনার কি লাগে? আমার ভাতিজা, আমার বাড়ি তো আলাদা। হ্যাঁ, কি লাগে? আমার ভাতিজা। আপনার নাম কি? আমার নাম প্রহ্লাদ দেবনাথ। কি হয়েছে ঘটনাটা? এটা তো আমি বুঝতাম না। আমি ওই রাইত কইয়া ওই মানুষ চিল্লাচিল্লি করছে, ওই কিতা হইছে, কিতা হইছে কইয়া কয় এইভাবে মারা গেছে। আমি তো আর জানি না কিচ্ছু। বাড়িটা কোনানে? বাড়ি তো বাজারে। কোন বাজার? কাসকলিন বাজারে। ওনার নাম হচ্ছে পিন্টু দেবনাথ, বাবার নাম প্রফুল্ল দেবনাথ। 33 ইয়ার। বাড়ি হচ্ছে পশ্চিম দারিকাপুর, গান্ধীটিলা নিয়ার বাই। ঘটনা, গতকালকে রাত্রেবেলাও উনি সুস্থ ছিলেন। পরবর্তী সময়ে আমি গতকালকে রাত্রে 8:30টা থেকে 9টার সময় যাওয়ার সময় ওনাকে সুস্থ দেখেছি। বর্তমানে আছে এখানে পুলিশের আধিকারিক, উনিও ছিলেন, রঞ্জিত দেববর্মা বাবুও ছিলেন, বলেন্দ্র দেববর্মা, প্রেসিডেন্ট অফ রামচন্দ্রঘাট, উনিও ছিলেন। সবার সামনে ওরা এসে দেখা গেছে যে এটা মার্ডার কিনা আত্মহত্যা, আপনি সেটা এখন ফুটেজের মাধ্যমে দেখতে পারবেন। आज मॉर्निंग में एक इन्फॉर्मेशन मिली हमें कि एक पर्सन है, उसकी डेड बॉडी एक पेड़ से लटकी हुई है। ठीक है, एक पार्शियल हैंगिंग का केस था, तो इसके लिए हमने तुरंत एक्शन लिया। तो हमने इसको इंडिपेंडेंट और फेयर तरीके से करने के लिए दो independent witness, DCM sir को बुलाया। मैं खुद एसडीपीओ तेलियामुरा के नाते आया हूँ। तुरंत हमने एफएसएल की टीम को बुलाया और सब in presence of जो भी अपने यहाँ के गांव के लोग हैं, इन सब के सामने हमने उसका इन्वेस्टिगेशन किया है। बेसिकली हमने बॉडी का एग्जामिन किया है एफएसएल टीम ने। उसके अंदर से एक मोबाइल भी मिला है। ठीक है, इसके अलावा उसके हाउस को सर्च किया कि कोई और कोई क्या चीज़, कोई एविडेंस मिलेगा या नहीं मिलेगा उसके रिगार्डिंग। एक फेयर और एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन के मुद्दे से अब एक ओवरऑल हमने ये बॉडी को अभी पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। तो सारी डिटेल्स अभी तक सारी आई नहीं है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगा अकॉर्डिंगली, और हम और भी जांच जारी है, उसके अकॉर्डिंग हम आपको फाइनली बता पाएंगे कि क्या है, क्या अभी क्या इस केस का क्या है। ये खास कल्याणपुर बाड़ी है, वहाँ पे हुआ है। Thank you. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarnakamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai.